Бастыҥ айымньылартан тылбаас. Уус-уран ааҕыы. Джек Лондон. Аалай хамсык. Афанасий Гуринов Арчылан нууччалыыттан тылбааһа. Айымньыны ааҕаллар Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Кирилл Семенов уонна Эрэл Эрэлик. Сэһэн төрдүс чааһа. Биһиги химическэй корпуска бүтэһик киирээччилэр буолбуппут. Ол кэнниттэн хорҕойбут дьиэбитигэр атыттары киллэрбэтэхпит. Киирэ сатааччылары бэстилиэтинэн куттаабыппыт. Тургутуу быһыытынан бу дьиэҕэ 60 киһи хорҕойор кыахтааҕа. Ол туһунан эрдэ сүбэлэспиппит. Ону баара бары аймах билэ дьоннорун батыһыннаран кэлбиттэр этэ. Химическэй корпус атын тутуулартан ойдом турара, онон тула күүдэпчилэнэр уот чугаһаатаҕына суоһаан уматар кыаҕа суоҕа. Ас-үөл хаһааһа балачча баар этэ. Онон аһы-үөлү дьаһайар бөлөх дьоно күн аайы хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ өлүүлээн биэрэргэ быһаарбыта. Мин көмүскэбил бөлөҕөр баарым. Бастакы күннэргэ биир да талаанньыт чугаһаабатаҕа. Бэйэ кинилэри ыраахтан көрөрбүт. Кутааларын буруотунан сирдэтэн, ырааһыйа нөҥүө өттүгэр ордууламмыттарын билбиппит. Арыгылаан баран ыллаан ыыра бараллара уонна ама киһи айаҕыттан таһаарыан кыбыстар тылынан үөхсэн хаһыытаһаллара. Тулалыыр эйгэ барыта үрэллэр, ыһыллар кэмигэр салгын бүтүннүү ааҥнаабыт алдьархай буруотунан тунуйбут, тордоҕунан туолбут ыксаллаах түгэнигэр ол быртах харамайдар сидьиҥ майгыларын сигилилэрин кыыл ыыппыттара, үөхсэн охсуһан, арыгылаан ампаалыктаналлара уонна өлөн тартаран чиччигинииллэрэ. Чахчыта даҕаны ол барыта туох суолталаах буолуоҕай? Бары өлөр этилэр, мааны уонна мара, күүстээх уонна мөлтөх, ким олоххо дьулуурдаах уонна ким бэйэтин таҥнары кыранааччы. Кинилэр бары симэлийбиттэрэ, барыта симэлийбитэ. 24 чаас ааспыта, биһигиттэн ким даҕаны ыалдьыбатаҕа. Үөрэн эҕэрдэлэһии бөҕөтө буолбуппут. Уу барар суон тимир турбалара бааллара. Ол сахха оннук ньыманнан куорат бүтүннүү ууннан хааччыллара. Биһиги ол турбалар уоттан эмсэҕэлиэхтэрэ, алдьаныахтара, оччоҕо уу хааччынар улахан иһиттэрбит кураанахсыйыахтара диэн куттаммыппыт. Онон холуодьас хаһар буолбуппут. Химическэй корпус ортоку тусаһатыгар саба кутуллубут бетон бүрүөнү тоҕута көйөммүт, үлэлээн барбыппыт. Биһиги ортобутугар эдэр дьон элбэх этэ. Түүннэри уонна сарсыҥҥы күнүгэр ньиргиччи үлэлээбиппит. Сэрэхэдийбит оруннаах буолан тахсыбыта, үлэлээн бүтүөхпүт үс чаас иннинэ турбаннан уу кэлэрэ тохтообута. Иккис сууккабыт этэҥҥэ ааспыта, ким даҕаны өлбөтөҕө, бары быыһанныбыт диэн күүскэ эрэнэ санаабыппыт. Ол кэмҥэ биһиги өтөн киирбит дьулаан ыарыы киһи иһигэр хас даҕаны күн көймөстөн тахсар кыахтааҕын билбэт этибит. Чаҕылҕанныы кылгас кэмҥэ өлөрөрүнэн сылыктаан, дьулаан ыарыы микроба эккэ-хааҥҥа эмиэ соннук түргэнник тарҕанан сэтэрийэн тахсара буолуо диирбит. Инньэ гынан иккис күн этэҥҥэ ааспытыгар бары быыһанныбыт диэн санаабыт биллэ бөҕөргөөбүтэ. Ону баара, үһүс күммүт биһигини улаханнык хомоппута. Ол иннинээҕи түүнү отой умнубаппын. Мин түүҥҥү харабылга турбутум. Киэһэ аҕыстан түүн үөһүгэр диэри хорҕойбут дьиэбит сарайыгар тахсаммын били айдааннаах халҕаһа ампаалыгын кэтиирим. Халлаан дьулааннык суһумнуу кыыһара, уот күүһүрэн, тула күүскэ сырдаан ылар кэмигэр бытархайдык бэчээттэммит суругу да ааҕыахха сөбө. Аан дойду бүтүннүү умайа турарга дылыта. Сан-Франциско эмискэ уһуктубут вулканнар уотунан буруоннан ыһыахтанан уһуура туралларыныы будулҕан быыһынан кытара кыыһан көстөрө, тула бүтүннүү умайа турара. Оклен, Сан-Леандро, Геюард, хоту диэки Ричмонд тумулугар диэри мэнээк барбыт улахан уот күүдэпчилэрэ. Ол барыта олус ынырык көстүү этэ. Сиэннэрим котокулар, сайдыылаах олох-дьаһах ол курдук өрт уотун аһылыга буолан имири эстэн, симэлийэн эрэр. Өлүү тыына илэ бааччы аргыйара. Ол түүн уон чааска Пиноль тумулугар баар буора хаастаах ыскылааттары дэлби тэппиттэрэ. Ол охсубут салгына доргутуута иэдээн күүстээҕэ, улахан дьиэ сир хамсаабытын курдук дьигиҥнээн титирэстээн ылбыта, ону кытта туох баар түннүк тааһа үлтүрүйэн тулаһыллыбыта. Мин сарайтан аллара түспүтүм, уһун көрүдүөрүнэн хааман бииртэн биир хоско киирэн куттаммыт оҕону-дьахтары уоскуппутум, туох буолбутун быһаарбытым. Чаас курдук буолаат, талаанньыттар ордууларыгар абааһы илэ кэлбитин курдук атыырайдаан турбутун истибиппит. Хаһыыһыы, орусары, кыланыы, үөхсүү оргуйан олороро, ону кытта бэстилиэттэр харса уох эстэн бардыргыыллара. Талаанньыттар ыалдьыбыт дьоннорун кыдыйан барбыттарын биһиги сэрэйбиппит. Хас даҕаны ыарыыны хаппыт, сутуллубут талаанньыт мүччү туттаран ырааһыйаны туораан биһиги ааммытыгар саба сырсан кэлбиттэрэ. Кинилэри үөһээттэн хаһыытаан ордооттоон тохтото үүрэ сатаабыппыт. Онуоха кинилэр кыраантан ыйбытынан биһигини бэстилиэтинэн ытыалаан бачырҕаппыттара. Түннүк ыксатыгар турбут Мерруинтер профессор биир тыла суох өлбүтэ, буулдьа хараҕын ыккардыгар түспүт этэ. Биһи кинилэргэ хардаран эмиэ утары ытыалаабыппыт. Сонно тута үгүстэрэ куоппуттара, үһүө эрэ буолан хаалбыттара, биирдэстэрэ дьахтар. Дьулаан ыарыыны хабан сылдьар харсыларыттан тахсыбыт дьон, үөдэн түгэҕиттэн оронон тахсыбыт кырыыстаах абааһылар кэриэтэ кытара суһумнуур халлаан анныгар сирэйдэрэ умарыйа кыыһан, биһигини кыраан таныйа-таныйа ытыалаан бачырҕаталларын тохтоппотохторо. Биирдэстэрин мин бэйэм өлөрбүтүм. Онтон кимнээх эрэ табаннар хаалбыт дьахтардаах эр киһи түннүк анныгар үөхсүү кырыыс тылынан ыһыахтаммытынан сууллубуттара. Биһи кинилэр дьулаан ыарыыттан өлөллөрүн үөһэттэн көрөн турбуппут. Быһыы-майгы мукутуурдук тыҥаабыта. Буорах дэлбитэ биитэ хорҕойбут дьиэбит түннүгүн бүтүннүү үлтүрүппүтэ. Онон дьулаан ыарыы бас сыылата биһиэхэ салгыны кытта төһө баҕарар киириэҕин сөбө. Санитардар бөлөхтөрө суһал быһаарыы ыллаҕына сатанар курдук буолбута. Кинилэр ону уталыппакка быһаарбыттара. Өлүктэри хомуйарга икки киһи тылламмыта. Ол хорсун быһыы этэ. Тоҕо диэтэххэ сорудаҕы толорон баран кинилэр төннөллөрө сатаммата. Биир сулумах профессор уонна хайа эрэ ассистент барбыттар. Дьиҥнээх хоһууттар. Кинилэр 400 киһи быыһанарын туһугар бэйэлэрин олохторун толук биэрбиттэр. Өлүктэр хомуйан, тэйиччи соһон баран, кинилэр ыраахтан биһигини көрөн турбуттара, онтон бүтэһигин далбаатаабыттара уонна эргиллэ биэрэн, ырааһыйа устун бытааннык хааман, умайа турар куорат диэк барбыттар. Ол эрэн кинилэр бэйэлэрин олохторун толук биэрбиттэрэ даҕаны, дьулаан ыарыы биһиги ортобутугар өрө туруутун тохтоппотоҕо. Нөҥүө сарсыардатыгар биирдэспитигэр аалай хамсык ыарыытын чинчитэ баара биллибитэ. Ол профессор Стоут оҕолорун көрөр-харайар кыыс этэ. Уйаргыыр аһынар кыах суоҕа, кини соҕотох бэйэтэ эрэ сутуллубута ыалдьыбыта буолуо диэн эрэнэ санаан тураммыт кыыһы дьиэттэн таһаарарга уонна мантан ыраах тэйиччи бар диэн этэргэ күһэллибиппит. Кини илиитин тохтоло суох мээнэ-мээнэ мускуйбутунан, уйа-хайа уоҕутаабытынан, эмиэ ырааһыйаннан бытааннык хааман сукуҥнаан кый барбыта. Биллэн турар, биһиги быһаарыыбыт олус хабыр, тыйыс уонна дьэбир буолбута. Ол гынан баран хайыах этибитий? Биһиги 400 этибит. Ким даҕаны өлүөн баҕарбата. Онон соҕотох киһи атыттар тыыннаах хаалалларын туһугар толук буоллаҕына сатанар. Биир лаборатория хоһугар улахан дьиэ кэргэн олорбута. Ол күн кинилэр хосторугар түөрт киһи өлбүтэ уонна сэттэ киһи ыалдьыбыта биллибитэ. Онуоха биһигини барыбытын ынырык куттал субутумнарыахтыы хам кууспута, өлбүттэри хосторугар хааллара-хааллара ыалдьыбыттары атын хоско көһөрөргө диэн быһаарбыппыт. Ол эрэн дьулаан ыарыы арахсан биэрбэтэҕэ, өлүөр амаһылдьыбыт саҥаттан саҥа дьон ыалдьара, бастакы чинчи билиннэ даҕаны кинилэр атын хоско ыытарбыт, кинилэри таарыйыахтааҕар буолуох кинилэргэ чугаһыыртан даҕаны куттанарбыт, ыарахан даҕаны арахсыы буолара. Киһи туора хамсыыр, кута-сүрэ ыһыллар, уйулҕата хамсыыр түгэннэрэ этилэр. Дьулаан ыарыы биһигини хамыллар ылан сутуйдар сутуйан иһэрэ. Бииртэн биир хос өлбүт уонна өлөн эрэр дьонунан туолара. Оттон биһиги өссө даҕаны өлүөр амаһылдьар дьон чугуйдар чугуйан биэрэн испиппит. Ол өлүү байҕалы туох баар хоско биир-биир сабахалыйан киириэр диэри хорҕойбут дьиэбит баараҕай улахан сүүһүнэн киһи хараллыбыт чардаатыгар кубулуйбута. Түүн ортото биһиги сутулла илик дьон таҥас уонна өйүө тайаалынан баран Ол чардаат буолбут дьиэттэн куотан тахсыбыппыт. Талаанньыттар ордууларыгар утары ырааһыйа атын уһугар отууланан тохтообуппут. Сорохпут харабыллаабыта, атыттарбыт туох эмэ көлө буолар тэрил көрдүү барбыттара. Мин ол барааччы дьонтон биирдэстэрэ этим. Доктор Хойль гаражка хаалларбыт массыынатын санаан, кини дьиэтин билэр буоламмын мин онно барар буолбутум. Иккилии буолан барбыппыт. Миигин кытта Домби диэн эдэр ассистент барсыбыта. Доктор Хойль дьиэтигэр тиийээри биһиги куорат таһыгар тахсан өссө миль аҥара сири барбыппыт. Тула мастаах ырааһыйаларга турар мааны ураҕайдарга тиийбиппит. Мээнэ барбыт уот суолугар көрсүбүтүн барытын ньимси салаан иһэрэ, онно бии ханна да халааһын баара. Биһиги бэстилиэппитин бэлэм тутан хааман испиппит. Хатараахтан көрбүппүт доктор Хойль дьиэтэ чөл турара. Онтубут баара чугаһааппытын кытта умайан буруолаабытынан барбыта. Уоттаабыт киһийдээх тиэргэнтэн саҥа тахсан дьиэ аттыгар байааттаҥныы турара улахан итирик этэ. Сиэбиттэн бытыылка куолаҕа кылтайан чочоҥноон көстөрө. Онно кинини ытан кэбиһэрдии хамсаммытым эрээри, бэстилиэтим элбэрээгин төлү тардыбатаҕым. Ол сыыһа быһыыбыттан билиҥҥэ диэри буруйдана саныыбын. Тугу эрэ баллыгырыыра, тэмтээкэйдээн тэлбэҥниирэ, өһөх хаанынан туолбут хараҕа мээнэннэн чалбаарыччы көрөрө, иэдэһэ хаан оҕуолуу сылдьар быһыта сотуу баастааҕа, быһата быртаҕырыы, сидьиҥирии илэ барбытын көрдөрөр чиччик этэ. Ол да буоллар мин кинини ыппатаҕым. Биһигини аараары кини маска сөрүөстэн саспыта, Онтон ааһан истэхпитинэ, бэстилиэттээх эбит этэ ытан хабылыннарбыта. Кини диэки өттүбүтүгэр буолан ойоҕолуу хааман испит домби түөһүн туттубутунан умса барбыта. Дьэ, нэгэй быһыы буолбута, мин сонно тута ол чиччиги түҥнэри ытан өлөрбүтүм. Ол гынан баран хойутаан Домби биир тылы быктарбакка ынчыктаан да көрбөккө өлөөхтөөбүтэ. Туох буолбутун өйдөөбөккө да хаалаахтаабыта буолуо дии саныыбын. Икки өлүк оннук хаалларан умайа турар дьиэлээх тиэргэҥҥэ сүүрэн киирбитим. Хата уот тутууга барытыгар тарҕана илигэ, гаражтан массыынаны сүүрдэн таһаарбытым. Баар уматыгы, сэби, тэрили ылбытым. Массыына туруга үчүгэй этэ. Урусхалламмыт умайбыт куорат ортотунан айаннаан дьонум хаалбыт ырааһыйаларыгар тиийбитим. Көлө көрдүү барбыт дьон бары төннүбүттэрэ, ким даҕаны табыллыбатах этэ. Арай профессор Фермит биир понины булбут эрээри, ол бээгэй сылга эрэйдээх хааччахха аһа-уута суох турбут буолан, сэниэтэ эстэн таһаҕаһы соһор да, ындыыланар да кыаҕа суоҕа. Сорохтор ол понины хаалларыахха диэн эппиттэрэ. Ону мин туруорсаммын илдьэ барбыппыт. Эстии-быстыы буоллаҕына өлөрөн сиэхпит диэн. Биһиги 47 буолан айаҥҥа турбуппут. Элбэх дьахтар уонна оҕо баара. Университет ректорын саастаах бу ааҥнаабыт алдьархайтан көрүҥнүүн самныбыт киһини уонна оҕолору профессор Фермин ийэтин кытта массыынаҕа олордубуппут. Атаҕар улаханнык бааһырбыт Уатуп эдэр профессор кэлээскэҕэ олорон барбыта. Атыттар бары сатыылаабыттара. Профессор Фермит били бээгэй сылгыны тэһииниттэн сиэппит. Аан дойду үрдүнэн турбут уот буруота күндүл күөх халлааны күлүктээбитэ, күн ардыгар болоорхой, ардыгар өһөх кыһыл өҥнөөх дьулаан төгүрүк буолан өлбөөр уйатыгара. Биһиги оннук өлбөөркөй күҥҥэ үөрэнэн да хаалбыппыт. Буруоттан тумнаста сыһас тыынарбыт, харахпыт сүлүстээх салгынтан аһыйан кытаран кып-кыһыл этэ. Биһиги соҕуруулуу илин барбыппыт, куорат бүтэн биэрбэт тулатын быһан, киэҥ киллэм нөҥүө көстөр булгунньахтар диэки. Тыа сирин ханнык эмэ түөлбэтигэр оннук эрэ тиийэр кыахтаах этибит, атын суол суоҕа. Ол муҥнаах таҥнаах айаммыт алыс бытаан этэ. Дьахталлар уонна оҕолор түргэнник хаамар кыахтара суоҕа. Оо, сиэннэрим котокулар, кинилэр оннук сылаалаах, сындалҕаннаах айан туһунан түһээн да көрбөттөр этэ буоллаҕа. Чахчыта хайабыт да оннук уһуннук хаамыы диэни билбэтэ. Мин бэйэм эмиэ аалай хамсык турбут кэмиттэн эрэ саҕалаан хаамардыы хаамар буолбутум. Биир киһи бытааннык хаамара барыбытын харгыстыыра, талаанньыттартан сэрэнэн арҕам-тарҕам ыһыллыбакка бары бииргэ буоларга дьулуһарбыт. Хата ол икки атахтаах сиэмэхтэр сэдэхтик түбэһэр буолбуттара. Дьулаан ыарыы кинилэри балачча аҕыйаппыт этэ. Ол да буоллар, биһиэхэ суоһуур кыахтаах талаанньыттар өссө да бааллара. Суолбутугар үтүөкэн да тутуулаах дьиэлэри көрбүппүт. Тулабытыгар күөрэ-лаҥкы түһэн, буруолуу сытар урусхалга хайдах чордонон хаалбыттар эбитэ буолла. Талаанньыттар баары барытын уоттууллара. Оннук чөллөй турар тутуулаах сирдэргэ сорохпут массыына уонна уматык көрдөөн кэрийэрэ. Ол эрэн табыллыбатахпыт, дьоммут тугу да эбии булбатахтара. Бары улуу куотуу кэмигэр дьон туһалаах айылааҕы барытын илдьэ барбыттар этэ. Калган, эдэр номоҕон уолан, оннук ону-маны көрдүүр суруктаах кэрийэ барбыта уонна төннүбэтэҕэ. Талаанньыттар аара көрсөн өлөрбүттэрин кэлин билбиппит. Ити соҕотох түбэлтэ этэрээри, биир итирик ааргы биһигини ытыалаан бачырҕата сылдьыбыта эмиэ баар. Хата аанньа кыҥаабакка мээнэ тыалаабыта, инньэ гынан биһигиттэн кими да өлөрө бааһырда илигинэ бэйэтин түҥнэри таҥ кэбиспиппит. Фрютвель диэн куорат саамай баай талым түөлбэтигэр биһиги ортобутугар дьулаан ыарыы эмиэ көбөн тахсыбыта. Профессор Фермит ыалдьыбытын билбитэ. Кини биһиэхэ илиитинэн имнэнэн, ийэтин куттаабаппыт курдук биллэрбитэ. Онтон суолтан тахсан таас үктэллээх мааны уораҕайга туораабыта. Онно улахан күүлэ үктэлигэр чороҥ соҕотоҕун олорон хаалаахтаабыта. Мин хаамыыбын бытаардан, далбаатаан быраайдаспытым. Онтон Фрютвельтэн хас даҕаны миль ыраах сиргэ тиийэн хонор буолбуппут. Ол түүн устатыгар өлбүттэри хааллара-хааллара икки төгүл көһөргө күһэллибиппит. Сарсыарда 30 эрэ буолан хаалбыт этибит. Ректорбытын хаһан даҕаны умнуом суоҕа. Ол күн кини ойоҕо дьулаан ыарыыга хаптарбыт чинчитэ биллибитэ, хайаҕай хаалаары суолтан туораан тахсыбыта. Ректорбыт массыынаны тохтотон онно түспүтэ уонна кэргэнин кытта хаалбыта. Биһиги кинини тохтото сатаабыппыт. Кэмниэ кэнэҕэс кини быһаарыныытын булгурутар кыаҕа суохпутун дьэҥкэтик өйдөөбүппүт. Кэмниэ кэнэҕэс кини быһаарыныытын булгурутар кыаҕа суохпутун дьэҥкэтик өйдөөбүппүт уонна дьиҥэ баара ким тыыннаах хаалыаҕын хайабыт да билбэтэ. Иккис түүммүтүгэр Геуярд диэн куораты ааһан бараммыт бастакы тиийбит дэриэбинэбитигэр тохтообуппут. Сарсыарда 11 эрэ баара. Түүн уотуоп, били, бааһырбыт атахтаах профессор биһигиттэн арахсан массыынаннан барбыта. Кинини кытта ийэлээх балта барсыбыттара. Кинилэр массыынаҕа тиэллэ сылдьыбыт аһы-үөлү лөкөччү илдьэ барбыттар. Ол күн киэһэтигэр суолтан туораан тахсан сынньана олороммун тиһэх төгүлүн дирижабль диэн көтөр аалы көрбүтүм. Куорат таһыгар буруо тараа тарҕанан дьайҕаран тиийэрэ, ол дирижабль 2000 фут үрдүккэ иннин диэкки бараатаан салгыҥҥа мээнэ талаха сиэрэ, ону дьоммор эппитим, бары халлааны өрө мыҥаабыппыт, туох буолбутун билбэппин, көтөр аал намтаатар намтаан барбыта, онтон газ дэлби тэппитэ быһыылааҕа, дирижабль сиргэ таастыы сууллубута. Ол күнтэн ыла мин биир да көтөр аалы көрө иликпин. Хас эмэ сыл тухары мин халлааны сэмээр кэтээбитим. Ханна эмэ сайдыылаах олох чөл ордубута буолуо диэн санаам түгэҕэр эрэнэ саныырым. Хантан оннук буолуоҕай? Ханна да биһиги Калифорнияҕа билбит алдьархайбыт курдук быһыы-майгы буолбут этэ. Өссө биир күн ааспыта. Пайльс диэн сиргэ тиийбитигэр үс эрэ буолан хаалбыппыт. Ол сири ааһа баран үөһээ суолга уатоп өлүгүн булбуппут. Массыынатын ханнары бырахпыт этэ. Сиргэ тэлгэммит суорҕаҥҥа үс өлүк сытара, ийэтэ, балта уонна бэйэтэ. Туох да туһата суох, мээнэ хаамыыттан үлтү ылайан мин ол түүн олус ыараханнык баттатан ыла-ыла утуйбутум. Сарсыарда турбутум, чороҥ соҕотох хаалбыт этим. Конфильд уонна Парксон мин тиһэх аргыстарым аалай хамсык дьулаан ыарыытыттан өлбүттэрэ. Химическэй корпуска хорҕойбут 400 киһиттэн быыһаныахпыт дии санаан айаҥҥа туруммут 47 киһиттэн мин суос-соҕотох хаалбытым. Мин уонна бээгэй сылгы. Хайда уонна тоҕо оннук буолбутун мин билбэппин, ону быһаарар кыах суох. Мин аалай хамсык ыарыытыгар хаптарбатаҕым, быһаарыым онон бүтэр. Үтүмэн мөлүйүөн дьонтон ахсааннаах киһи ордубута быыһаммыта. Ол ураты дьоллоохтор этилэр. Кинилэртэн биирдэстэрэ бу мин олоробун. Дьэ онтон икки күн өлүү буулаабатах нуһараҥ бэйэлээх чараҥнарга бүкпүтүм. Ити икки күҥҥэ төһө даҕаны бэйэм өлөр түгэммин күүттэрбин балай эмэ сынньаммытым, сэниэлэммитим. Үһүс күммэр бээгэй сылгыбар тобох өйүөбүн тайаабын ындаммын иччэтэхсийбит сир дойдустун айаҥҥа туруммутум. Тыыннаах хаалбыт биир да киһини көрсүбэтэҕим. Өлүү баары бүтүннүү имирэ охсубут этэ. Ол сахха сир-дойду билиҥҥиттэн атына, өнөр кырыстаах сир барыта оҥоһуллара, тупсарыллара, ньүөлсүтүллэрэ, уоҕурдуллара, сир быйаҥа үтүмэн мөлүйүөн дьону аһатара. Ол барыта туһата суох үүнэн ситэн ахан турара, бааһыналартан, буолалартан, сааттартан мин оҕуруот аһын, фруктаны, отон эгэлгэтин хомуйан иһим ыларынан сиирим, иччэтэх фермаларга чоппуска тутарым, сымыыт көрдөөн буларым, ардыгар үгэхтэргэ, хочуоҥкаларга ас-үөл хаалбытын таба тайанарым. Дьиэ көтөрө сүүрэрэ, сүөһү олус дьикти сигилилэммитэ. Отой кыыллыйан бэйэ-бэйэлэрин сиэһэн барбыттара. Бастаан иитиэх кустар уонна кууруссалар эстибиттэрэ, сибиинньэлэр уонна куоскалар барыларыттан эрдэ кыыллыйбыттара. Ыттар саҥа быһыыга-майгыга эмиэ түргэнник уларыйбыттара, түүнүн өлүктэри тырыта тыытан үрэллэрэ, улуйаллара, оттон күнүһүн арҕам-тарҕам баран онно-манна кирийэллэрэ. Олус боотур майгылаах буолбуттара. Онон сэрэннэххэ сатанара. Сыыйа-баайа сигилилэрэ эбии уларыйан бэйэ-бэйэлэрин итэҕэйсибэккэ бу сиэһэн барыахтыы ардырҕаһан биир-биир сылдьыбыт бэйэлэрэ үөрдүһэр буолбуттара. Эһиэхэ урут кэпсээн турабын. Ыт үөргэ бөлөххө киһиэхэ сыстыан инниттэн тардыстар харамай диэн. Аалай хамсык иннинэ эгэлгэ удьуор баара. Кылгас түүлээх ыттар уонна уһун сабырыйбыт түүлээх ыттар, хайа баабырын курдук улахан ыттар уонна ол баабыр айаҕар батар быыкаанык ыттар. Кыра тэллэх ыттары уонна мөлтөхтөрү улахан күүстээх ыттар быһыта хабан бүтэрбиттэрэ, оттон улахан ыттар саҥа кэмҥэ сөп түбэспэккэ төннөн төрөөн барбыттара. Түмүгэр бөрөҕө маарынныыр ыттар эрэ хаалбыттара. Эһиги ол ыттары бэркэ билэҕит. Антон Госхалар хаһан да үөрдэспэттэр ээ, ырдьаҕас. Хо-хо тулуйбакка бэйэтин санаатын эттэ. Куоскалар хаһан даҕаны бөлөхтөһүүгэ дьулуспатах харамайдар. Куоска бэйэтэ бэйэтигэр олорор, өссө уон тохсус үйэҕэ олорбут биир суруйааччы оннук диэбиттээх эбит. Кыыл сүөһү бүтүннүү уларыйбыта. Уһулуччу талыы удьуордаах атыырдар, биэлэр, сиэнчэрдэрэ бэрт кылгас кэм иһигэр намыһах арҕастаах кыыл сылгыларга кубулуйбуттара. Эһиги ол сылгылары бэркэ билэҕит. Ынахтар, хойдор уонна холууптар эмиэ бырах барбыттара, олус тэһии буолбуттара. Оттон кууруссалар иитиэх көтөр быһыытынан хайдах ордубуттарын эһиги эмиэ бэйэҕит билэҕит. Бээ, мин атыҥҥа халыйбакка саас-сааһынан кэпсиим. Мин иччитэх сир устун баран испитим. Бардаҕым аайы дьону көрсөр баҕа санаам күүһүрдэр күүһүрэн испитэ. Мин киһини көрсүөхпүн олус баҕарарым. Ол гынан баран кими да көрсүбэтэҕим. Соҕотохсуйуу муҥугар ыллардар ылларан оннук айаннаан испитим. Ливермор хочотун, онон ааһар сис хайаны Сан-Хоакин улуу толоонун туораабытым. Ол толоону эһиги көрө иликкит. Дьэ, улуу нэлэмэн онно баар. Онно кыыл сылгылар көҥүллүк мэччийэллэр, халыҥ да халыҥ үөрдэр, хас эмэ тыһыынча төбөлөөх үөрдэр. Мин онно 30 сыл буолан баран тиийэ сылдьыбытым. Ол иһин билэбин. Бу кытыл эҥээринээҕи нэлэмэн кыыл сылгылара оннооҕу сылгыларга оччо-бачча маарыннаабаттар. Дьиктитэ диэн баар, бырах барбыт ынах сүөһү улуу нэлэмэннэри буолбакка булгунньахтаах сирдэри сөбүлээн тохтообута. Быһыыта онно сиэмэхтэртэн күүскэ көмүскэнэр кыахтаахтар. Тыа сиригэр талааһын-халааһын аҕыйах быһыылааҕа, умайбатах, урусхалламматах түөлбэлэр бааллара. Ол гынан баран дьон өлүгэ сылбахтанан сытар буолара. Инньэ гынан ардыгар киирбэккэ да аттыларынан тумнан ааһарым. Латропа таһыгар алыс кыыллыйа илик икки хойдьут ыты булбутум. Ол бөдөҥ-садаҥ ыттар хой сүөһү үөрүн маныыллара, ол иһин оннук хойдьут диэн ааттаммыттара. Икки эмиэхэ эрэллээх доҕор буолбуттара. Олор сыдьааннарын эһиги бэрт үчүгэйдик билэҕит. Ол гынан баран 60 сыл тухары уларыйан, билиҥҥи төннүбүт төрүөх хойдьуттар бөрө сиэн чэрдэригэр кубулуйдулар. Куобах уос туран сүрэҕэлдьээбиттии тыллыҥылаан ылла уонна саҕахха түһэн эрэр күнү тулуйбатахтыы, тэһийбэтэхтии одуулаата. Кини оҕонньор уһун киэн сэһэниттэн сылайбыта уонна онтун анаан-минээн көрдөрөрө, биллэрэрэ өйдөнөр этэ. Ол да буоллар Эдвин көх-нэм буолан, оҕонньор салгыы сэһэргээн барда. Кэпсиирим кыра хаалла. Икки таах бээгэй сылгылаах уонна аара туппут миҥэ аттаах этим. Сан-Хоакин улуу толоонун оннук туораабытым. Йозмайт диэн ааттаммыт Сиерра талыы талба хочотугар кэлбитим. Онно киэҥ мэччирэҥнээҕэ, булт-алт элбэҕэ, хочону ортотунан ааһар өрүскэ тэтэркэй эттээх дьайба балык толору этэ. Биир хонуктуур дьиэттэн баһаам аһы-үөлү булбутум, онно собус-соҕотоҕун үс төгүрүк сыл устатыгар олорбутум. Ол миэхэ хайдах курдук ыарахан буолбутун, мин онно хайдахтаах курдук чуҥкуйбуппун үрдүк айылгылаах, сайдыылаах эрэ киһи өйдүөн сөп. Салгыы онно хаалар кыахпыттан тахсыбытым, чуҥкунуур соҕотохсуйууну хайдах да тулуйуо суохпун өйдөөбүтүм. Син биир ыт курдук мин икки атахтаах харамай, эмиэ үөргэ бөлөххө тардыстар харамай буоллаҕым. Мин курдук ким эмэ атын эмиэ быыһаммыта буолуо диэн күүскэ саныыр буолбутум. Уонна ыарыы бациллата хаптайбыт уонна сир-дойду сытыйыттан-ымыйыттан ыраастаммыт да быһыылааҕа. Мэҥэ аппар бээгэй сылгыбын сэтиилэнэн, ыттарбын батыһыннаран айаҥҥа туруммутум. Эмиэ Сан Хоакин улуу толоонун сис хайаны туорааммын Ливермор хочотугар түспүтүм. Баара эрэ үс сыл устатыгар үлүгэрдээх уларыйыы буолбут этэ. Урут күүскэ көрүллэн-харыллан турбут өҥөнөр сири мин улаханнык атыҥырыы көрбүтүм. Бааһыналар, буолалар мээнэ үүнээйиннэн саба үүнэн тураллара. Өйдүүр буолуохтааххыт кэпсээбитим дии, бурдугу, оҕуруот аһын, фруктаны барыларын дьон көрөн-харайан үүннэрэрэ. Сыыс оту уонна мээнэ үүнээйи чэчирин үргээн, түөрэн суох гыналлара. Киһи илиитэ кыһамньыта тиийбэт буолаатын кытта тыа хонуу үүнээйитэ сабардыы үүнэн, урут хараллан чэлгийэ чэчирии турбут үүнээйилэри үтэйэн суох оҥортообут этэ. Ону кытта сиэмэх кыыл көтөр эмиэ илэ барбытын салла көрбүтүм билбитим. Темескаль күөл аттыгар этэ, Окленд чугаһыгар мин аан бастаан икки атахтаах харамайы көрсүбүтүм. Оо, сиэннэрим котокулаар, онно мин акка олорон мыраантан түһэн иһэммин, мас быыһынан тыргыллан тахсар буруону көрөммүн, хайдахтаах курдук үөрбүппүн, долгуйбуппун эһиэхэ хайдах туох тылынан кэпсээммин тиэрдиэм баарай, сүрэҕим бу тохтоон хаалыахтыы битигирээбитэ, эмискэ мөлтөөн нукаай курдук буолан хаалбытым. Онно мин оҕо хаһыытын истибитим, оҕо хаһыытын. Ол кэнниттэн аны ыттар үрбүттэрэ, онно мин ыттарым хардарбыттара. Мин ити кэмҥэ аан дойдуга биир тыыннаах киһи хаалбыта буолуо диэн эрэнэ да санаабат буолбут этим. Ол да буоллар саарбахтыыр төрүөт суоҕа, буруо илэ бааччы бургучуйара, оҕо хаһыыта эмиэ чахчы бааччы иһиллибитэ. Күөл кытыытыгар Сүүстэн тахса курдук ярд ыраахха толуу модьу-таҕа киһи турара көстүбүтэ. Кини суорба таас тумсугар балыктыы турара. Мин өмүттэр үкүйбүтүм, олукханыгар аппын тэйиниттэн чиккэччи тардан тохтотоот хаһыытыы сатаабытым. Онтум баара айахпыттан биир дорҕоону кыайан таһаарбатаҕым. Ол киһи миигин көрөр курдуга, Инньэ гынан далбаатаан көрбүтүм, һоох, кини миэхэ хардарбатаҕа. Талбаара дөйөн ыҥыыр үөһэ умса туттан олороммун төбөбүн хам туттубутум, төбөбүн хос көтөҕүөхпүн, утары көрүөхпүн куттанарым, хараҕым иирэр дии санаабытым. Ол иһин көрдөхпүнэ, киһи суох буолуоҕа, сүтэн хаалыаҕа диэн куттаммытым. Дьиҥэр хараҕым оннук иирэн ылбыта олус кэрэ этэ. Мин ону уһата түһүөхпүн баҕарбытым.